wa kullu ma qalat rijaluhu ala utai saben-saben hadis ay hadisin tegese hadis qalat kang gede apa sapa rijaluhu pira-pira biro-biro rangkaian sanade ma ay rijalu isnadi segi beberapa wong lanangi sanade ma iku ala aran hadis ali ay urifat tegese kinarwan apa kullu ma qalat indahum mugi ahli hadis biannahu kana terima iku al ali hadis ali aga samuhulan ngedum sapa si ulama yang hadis ali khamsat aqsamin kelan 5 beberapa dum-duman al awalu teduman kang wal iku intihauhu tutuing hadis ali ila nabi maringnya nabi sallallahu alaihi wasallam bidzalikal adadil qalili kelawan mengkono-kono wilangan kang gede binis berarti kalian bangsa dibangsakan dibandingaken ila sanadin akhirah maring sanad kang weneh yari tukang teko bi kalian sanadin akhir apa dzarkal hadisu mengkono hadis bi ini kelawan kahanane hadal hadis bi adadin kasirin kelawan wilangan kang akeh setiap hadis yang mata rantainya itu sedikit itu namanya hadis ali. Artinya dikenal oleh ahli hadis bahwa itu hadis ali. Hadis ali itu dibagi menjadi 5. Yang pertama hadis ali yang sampai pada Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan jumlah mata rantai yang sedikit itu dibanding dengan sanad yang lain yang isinya sama ya hadis itu juga dengan mata rantai yang panjang yang banyak. Wadawa hadarkah wal ulul mutlaqu utawi mengkono-kono intihau dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bidzalikal adadil qalil iku alulul mutlaqu ali kang mutlaq luhur kang mutlaq apa in saham kalwan sah apa sanadu sanadi hada kana mengkono apa si hada iku ala wa talaquswa kata-kata kang paling adoh. Jadi ali sedikit jumlah mata rantainya itu ke Nabi Muhammad SAW itu namanya ali yang mutlak. Apabila sanad yang sedikit itu sahih maka itu adalah puncak yang paling hebat, puncak yang paling tinggi. Al-quswa itu paling tinggi derajatnya, keutamaannya dibanding dengan yang mata rantainya panjang. Fa amma idza kana mengko ana pun tekanane ana apa hadza iku ma'dhafin sartine dhaif faral tifata mengko ana oleh iku majud ila hadzal uluwi maring ikra luhur siama apa maneh ingkang menono iku fihin dalem hadza sapa kadzabun wong kang agak goroy wong kang pembohong sanadnya sedikit 3 orang atau 4 orang tapi ada yang dhaif maka tidak diakui, tidak perlu dihiraukan walaupun ali apalagi ada pembohongnya. Saniha utawi kaping pindhone khamsatu aqsam iku ayan tahya ento tutuk apa hadis ila imamin maring imam siji min aimatil hadis saking beberapa imam hadis di sifatin kang di sifat aliyatin kang luhur kal hifdzi kaya apal wa dhabti lan titen tasnimi lan anggitan. Oh dzalika nasarian kono hifdzi dhabt tasnif baina sifati lam qadiyati saking beberapa sifat kang terapi litarjih maring ngunggulaken kasyubata kalam syubah marige lam malik as-sawri lam sawri syafi'i lam syafi'i al-bukhari lam bukhari muslimin lam muslim nawawi lam madhkur wa hadza utaikila ayan tahiyya ila imamin min hadis iku alul musam iku alul nisbiyuh luhur kang bangsa nisbi kang bangsa relatif. Yang kedua dari macam-macam hadis ali ialah ketika hadis itu
sampai pada kitab, sedikit ke imam, daripada imam hadis yang punya sifat tinggi, seperti daya ingatnya tinggi, telitinya sangat tinggi, punya karangan dan lain-lain sebagainya, yaitu sifat-sifat yang menuntut untuk diunggulkan. Contoh seperti Imam Syu'bah, Imam Malik, Imam Sufyan Tsauri, Imam Syafi'i, Bukhari, Imam Muslim, yang lain. Dekat kepada kitab itu namanya ulu nisbi, relatif. Jadi tingginya karena ke kitab, karena kita ke imam hadis. Wasali suatu kaping telu ni khamsatu aqsam. Awa utawi salis iku nisbiyun ulu kang bangsa nisbat aidan halamane. Iku alulul muqayyadu. Luhur kan den qayyidi binisbati kalan bangsa akan nilai riwayat sahih ini maring riwayat kitab sahih loro Bukhari Muslim masalah mamane wassunainil arba'in lan sunan kang papat. Idzirawi karena utawi wong kang ngriwayataken iku rawa lawan ngriwayataken separawi hadisan ing hadis siji min tariqil kitabin saking dalane kitab minas sittati saking kitab 6 lawaqa'a mongko yektene tumiba lama yang yektene tumiba sapa rawi anzalah mimma law rawahu min uridiqiha. Anzalah tuh anzalah itu jadi apa? I'rabnya min tariqin akhir. Anzalah tingkai hal aja ya. Mau hal itu luwih tumurun mimma law rawahu tinimbang saking oleh lamun ngeritaken sapa rawin hu ing hadisan min ghairi tariqiha saking syalane dalane sitah. Yang ketiga adalah ini juga termasuk ulu yang relatif juga, yaitu ulu tinggi sanadnya yang terbatas tidak mutlak dibanding dengan riwayat Bukhari Muslim misalnya, dibanding riwayat dengan kitab sunan-sunan yang 4. Kenapa dikatakan ulu? Karena seorang perawi ketika meriwayatkan suatu hadis dari sumber suatu kitab dari 6 kitab itu, Sunan Arba dan Bukhari Muslim, maka dia akan lebih nazil, maka dia akan jatuh lebih jauh, lebih panjang rentetan sanadnya daripada kalau meriwayatkan kitab itu dia dari selain kitab 6 itu. Wa qad yakunu aliyan mutlaqon, lan terkadang apa sih hadis iku alian alilu mutlaqon ahli mutlaq atau kang mutlaq ayat namanya hadis Ibnu Mas'udin kalau hadis sahabat Ibnu Mas'ud marfu'an ahli marfu yauma kallamallahu Musa indam dinane gunuman sapa Allah yang Nabi Musa kan alaihi iku alaihi ngatasi Nabi Musa iku alaihi Nabi Musa apa jubatu sufin jubah saking wulu saking bulu domba al hadisan Rasulullah ing hadis para wara mongko lamun ngritaken ing hadis Ibnu Mas'ud sapa rawi min juz ibni Arafatah saking min juz'i Arafatah saking kitab juz Imam Ibnu Arafah an Khalaf bin saking Khalaf bin Khalifah yakunu mongko ana mimma laura mongko ana apa hadis mazkur iku ala luhur mimma laurahu tinimbang saking oleh lamun
ngeritakeun sabarawi hoyong hadis ya makallama Allah Musa min tariq Tirmidzi saking sumber Imam Tirmidzi an Ali bin Hujrin saking Imam Ali bin Hujr an Kharafin saking Kharaf. Kadang-kadang hadis itu Ali secara mutlak, Ali yang dari kitab itu secara mutlak. Contohnya seperti hadisnya Ibnu Mas'ud yang marfu. Ketika Allah berbicara dengan Nabi Musa, saat itu Nabi Musa berpakaian jubah bulu domba. Hadis itu seandainya diriwayatkan oleh seorang rawi dari kitab Juz' Ibnu Arafah dari Khalaf bin Khalifah, maka dia lebih tinggi, lebih ali hadis itu daripada ketika dia meriwayatkan hadis itu dari sumber Imam Tirmidzi dari Ali bin Hujr dari Khalaf. Fahadza maqani uluwan nisbiyan mutlaqun idla yaqau hadzal hadisu al-yama a'la min riwayatihi min hadzal tariqi. Fahadza mongko tawi ikilah hadis ya makallam Allah Musa makaunihi sertane anane hadis ya makallam Allah saiku luwan nisbiyan iku ali kang bangsa nisbat iku mutlaqun mutlaq idza yaqau karena aratimi bahwa hadzal hadisu ikil hadis al yaumain dalam zaman saiki bukan dina iki di zaman sekarang a'la hadal luhur min riwayatihi tinimbang saking ngriwayataken hadza min hadzal tariqi saking ikhlas sumber saking ikhlas sumber Tirmidzi itu. Jadi hadis yang makan Allah Musa kan alaihi jubatu sufin itu di samping itu hadis itu ali secara nisbi adalah mutlak, ali yang mutlak. Kenapa? Karena hadis ini di zaman sekarang tidak akan lebih tinggi daripada meriwayatkan hadis ini dari sumber Imam Tirmidzi. Wasamma ngarangan ini sampai Ibnu Daqiqil Idi Imam Ibnu Daqiqil Id hadzal qisma ikilah dumduman dan ini ulu tanzili ing ulu tanzil li'annahu qarastani hadzal qismu iku yakun ana hadzal qismu iku nazilan mudun bin nisbati kalan bangsakan dari Nabi maringannya Nabi sallallahu alaihi wasallam alian lan iku luhur bin nisbati kalan bangsakan dari kitabi maring kitab al-ma'khudhi kang den alap apa misalkan kitab. Jadi untuk ke Nabi itu nazil hadis itu, tapi untuk kepada kitab Juz' Ibnu Arafah itu Ali. Tapi ada lagi semi wafi ada lagi semi lan ing dalem kila dum-duman taqau tumibo abwan muwafaqat wal irsal wal insal wal musawat wal musafahat wal musafahah. Itu istilah-istilah mustalah hadis semua ya. Enggak usah dimaknai letterlek. Muwafaqah, irsal dan itu dan seterusnya itu.